Gouleier. Bon, an de chakon dam nag lec'h na marin ket ka mi batin tamm bihan wechoù. Ta kichen dum ma o menaj ve lec'h all hag oa o plac'h o an intañvez ma zo oa intañvez a Vreiz oa meus ket soñj kalz an nav vir plac'h yaouank o plac'h chik. Hag vamm ac'hann a gache un da zont da zekourne 'ba ya menaj mosten met bon c'homp ret ket kemez a-vras hag sorti mat kwa. Hag vamm lâret meus tra respet dit tad pa emaoc'h da gaout un akt da zont amañ da zerc'hel douar. Bon, bon, da magañ un, magañ un da zont a lâre met oh me ac'h zo un n'emañ ket pell hennezh marteze 'neus graet jeu d'ober un tamm pod-gwer eo met gwell 'vo lâre. Ha da lun beure pa vez gros aod da c'houlz vije ya gros aod gant an dorn bosa tak. Hag vije ret rentañ kont d'he mamm deus an nozvezh pe deus ar sul kwa. Hag a-wechoù gontet tamm tamm vogeier bep seurt mod e vije kont n'eus ket lâret tout tout dre gozh. Ha traoù o porzh en oa eno un tamm oa o porzh a oa oa o peurrastel a oa daou ven un a bep du. Ha pa teue boateoù digas anezhi da gêr 'vije graet un tamm harpet dezhi eno deus min eno. Hag a vamm oa digourdi ha hoñ lakae un tamm sabrenn vresk traoù min da sul ha da lun beure hed-heul à peu près rouge an treid. Ar c'homz 'vije talon uhel ganti aze oa ket start goût pegeit 'vije tre an daou droad kwa. Hag o wech na na lâret dezhi gwell mat evit an noz pe dec'h da noz. Ma kar oa pell an tamm bihan tre da ziv eur. Oh, n'eo ket posupl. Lâret 'm eus dit pas n'omp lesket e frotet tre pennoù da zaouenn na da vout hon kof. Neuze memes ma zaouenn c'hoant da brenañ o Z hag e vo merk warne ZS. Pas tomadoù, met n'on ket font gant ar machin-se memes tra. Zone sensible. Oh, fitamdo, oh, me, me lakain koñs. Ma neuze diwall quoi. O, o, o lun eus beure oaint dar ho quoi. Ha neuze dir noz da. Da ya, gwell 'm eus bet no wel rouge o hiñsgle bet un bras mat ka pezh trein da. Ha, ha pra hen ur kouere pe tamm pe bra o n'eo ket me me la vir me din his o marichal. Ah bon, ur marichal makoran gant mos. Ha pral a dit eñ zo ya marichal o zantere en Ivorzhel. Ah, oh non, n'ez ket gant un mos ha. Bon. A sul war-lerc'h oa ret ya kaout un all quoi, meus da peogwir oa ket mat eñ. Neuze na kav mason. Na lâr dit mamm pe deoc'h 'm eus kavet ho mason hennezh marteze 'refe jeu marteze lakaat ho mason ivez. Oh n'eo ket posupl. Dad 'vije ordin lâret tout a vasoneien zo rouleien. Met tout ar rouleien n'int ket masoneien memes tra. Bon. 'Oa ket mat dezhe kwa 'benn ar fin a soñj bon da ret din kaout un all. Anezhe a oa bon oa da a oa deut un diganeet e kêr ma un tamm paotr skañv aze. Hag servomp oa oa da wel en lec'h bev en e vije start an mat deus min ken rouge o tiskrap e zab un tamm bihan. Marc'had vo n'on ket pra Hag hennezh oa on toer. Oh non, hennezh là meus tra marteze. Ha hennezh lâre vamm, ya hennezh a oa moaien dit marteze. Hennezh ma ma vez ket mat da ziskloiñ e vo mat da ziserviñ. Ah bon ha. Me re ket jeu re c'hoazh. 'Benn fin e vamm lâre da ah me zo un tamm paotr yaouank lâr 'm eus bet sitet c'hoazh. Hennezh a refe jeu dit, ya met hennezh me zo gwer. Ha zour un tamm c'hoazh, sourn oa tamm bihan. Oh, hennezh n'on gav met zour pa zisout pa ga toull n'on fourrel ar yaouank. Bon, se 'benn fin hennezh 'na bet droet d'ur stad muioc'h kwa. Bon, fet an dour ha mont a rae mat oar jeu gante 'benn fin voilà dimen quoi, pe oa ret o neuet. Hennezh hennezh 'teufe da da zikourne an tamm eno. Bon, pa oa hennezh piv oa gwer a-raok din-me 'meus 'ta da lâret dezhi kaer 'peus lâret n'eus ket droed da stokañ dit, ret eo din gwelet an darn 'meus 'ta. Me n'on ket emañ kont an daon aze peogwir me 'meus ket bet stoket da hini ebet gwech ebet ha te ma lârez din n'eus ket bet droed d'ober d'an benn ar fin hen e oa daou hini Setu ah ya met nann nann lâret 'm eus da zemeur a vo graet tout tout an traoù-se. Bon memes tra me a-raok un tamm bihan bremañ omp sur la bet oa le person lakaet oa an diad. Ha hon sur ha me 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 stokin ket da hent mod ebet. Bon ma peus da wel meus tra Pasit a zorn a-wech. Eñ zo ar gwer memes tra komañs da greñv a-benn fin ar kador. Oh ma dour pate hemañ. Oh, hemañ wel an Angora e oa doa soñjet din. Ken ez eus pak traet deus an daou ya. Bon, bremañ lâret dezhi peus ya gwell. Gant gwell ya, 'meus ket. Ya, ouzh bet gwell gant an daouarn. Ya, se zo gwir. Ah, me 'meus meus gwell. Met eñ oa un tamm kamalad din hag an deiz war-lerc'h oa un onga du-mañ. Hag a lâre din, me 'meus roet da glask kont dont da Bodener ganin. Oh hola, te 'lâret o kont da zimi. Da ya, da ya, met da da hoñzh, da oh, da kap eus un gont neuze. Ya, me me ar c'hont mat e vez esaeet neuze meus 'ta. Bon, ne n'on ket, ne n'on ket aes anezhi, bast blaz peogwir vin ket kat ya gredik ac'han quoi. Bon. Met ma kaezh lâr zo moaien dimp d'an tamm tro ha ma ti gaeun dezhe eo an tu ma lakaat. Ha peus ket me me beum me lakaet an di, me dan ya men di, si cheñch ket mann ebet. Benn me emañ an eur, benn san penn zun amañ. Ar c'homm d'ar peus ket met lâret dezhi mem 'benn c'hoazh n'out ket kat dont da wel anezhi da sul kwa. Hag hemp d'ober un tamm tro oh ket Lannuon ha ma te ha sur oc'h ba ho nostalgie nag gae an nag vo vo moaien d'ober nese. Oh ya ma te met petra lâret dezhi o d'an bremañ gomz be be mod intérêt buhez célibataire Un tamm liberti a-raok a-raok bezañ hanter-staget. Kar goude ma c'hiz zo ur problem sur setu holl dit hor se a-raok. Ma aet eo da gost e Lannuon ha ma te eo mont immobilet met kar se zo pell mat ac'hann memes. Se oa net ha o daou poukez da sul da badare. Graet dioupet eo studiet ganti ivez pe chopined A-benn ar fin da me 'meus ket kavet hini ebet c'hoazh. Bremañ e c'hiz da gaout. E me anvez an tamm bihan o sekteur eno o o ru Mont. Eno serr an angad eno on ti on ti tevel. Serr me oa me 'barzh me just quoi. O nostalgie 'ba hoñ. Se oan tosteet eno, bon an bep a oa anezhe kwa. Eno oa skign skañv uhel-mat a oa maziet eno. Ni oa servij deomp oa o gwaz me o gwaz, o moustachoù dan dan ivri. N'on ket bet e vijen bet gantañ mod all met ac'h na pijor eo. Brav lakaet eo me. Bep a vor gwin marc'had, me n'on ket peoc'h kwa, se emañ me bep a vor, bep a zo Ha hennezh 'komañse chakat ar mos da me ma zaoun-me. A garin ket mann bet. Met paotr an ostiliri e oa gant e jeu an tamm hag a oa selaou goñch un tamm bihan. A-benn ar fin a graet ur c'hwitelladenn. Distu oa n'on ket div vloaz deus an drik Oh, e oa an oad hañ. Holla me. Ha un pozi ilin most war skoam Frañs Frañs oa ma c'hamalad hañ. Hag he zorn war he vorzhad ken ez ante tomm tout ha. C'est paotr an norzh a grae un tamm sin dezhi quoi. Ha homañ lâret dezhañ Peus kement mont ya d'an tiolar zo un tamm muzik dous ha ma kez ma ma peus ma peus an da dostaat un tamm. Se a oa net un tioll eno, on lakae un tamm eno dija, oa banketenn oa tout. Oa tri pe beir hanter astennet eno. Se a oa net ha eno hemañ pa oa krog o c'homz eno ma doa soñjet eo a font da baradoz distukañ. Ha degouezhet eo bet ober ruilhet eno kwa war an tamm ya banketenn hein. 'Benn 'benn ar fin homañ a lâr din ma peus c'hoant dont pelloc'h demp da kouer kwa. Se ah ben oa aet a ran da ese kwa. Na c'hoant evit ginaou an diuet kwa. Peogwir 'ouie ket pelec'h mont, me n'on ket penaos an dra me lâr din 'meus ket c'hoant evit ginaou bon serret pet an dour eno an tamm tamm gouloù kwa. An en astennet eno war an tamm gwele. Diouzhtu oa en astennet oa oa ya lâr ar gouloù. Ha na lâr din bemp e grez da garet on. Me me a zo prest. Da hemañ oa komañs da frotiñ vent un tamm bihan. Ken ez an ti blev font war-dreñv. Goude boked ez an treiñ dezho da tout mat dour. Ma ma hemañ ma jeu. Goude n'on ket prest oa n'on gar gantañ oa na frotet amañ da lâret dezhi te 'peus ket blev hein? Da nann me me dro me me a dro ziv. Goude oa monsieur oh ma do pijotre aet oa ivez tre noz ha pastor nac'h gall tenniñ kuit. Eus am lakaet o chachad. Hen a konte se din goude tout hein. Mod-all 'mije ket kontet dezhañ. Mont a ra se e oas ket eñ war zu skoilh a-benn fin on gant izel izel. Da me soñj din me me ma stok an diaoul ba d'an ben gwreg ha ma zantet oh da amzer mont ebet ken dans la dans la ti peus ket mont bet amañ ken oh nann me ar re zo uzet Kement-se me n'eo ket oa bet uzet me me n'eus ket c'hwezh gwall avat ma steu. Oh nann nann me bon se n'eo ket kement-se da peus ket met d'ober pezh peus d'ober kwa. Ur rann fred eo. A wech kent e oa din eñ oa chom hanter-kousk war. Pa oa divunet a oa a oa elum gouloù ha na gwell hoñs ma Doue me n'eo ket posupl. Benn-ec'h oa lammet he verrukenn ganti. He zen oa pozet war un daol-noz eno. 'Meus ket graet se meus tra gant gant homañ n'eo ket posupl. Met graet e oa kwa. Oaint deuet oa deuet an traoù 'benn oa deuet an traoù oa hennezh moustachoù toull-nor. Paotr 'm eus d'ober bremañ me 'vo ret dit paeañ. Paeañ me ouizi? Ah da ya, da ya. Bon, Risto ha paotr-mañ 'n sikour anezho daou kwa, daou gamarad oaint. Pi pep hini a ra un tamm, da. Ar re-mañ da gêr, evel-se oa aet mobilet kwa, n'eus ket gallet pedaliñ mod ebet kwa. Ah oa, ha plañ-net tout, baterioù ha tout oa plañ. Hag un eur da oa da Sadorn kwa, se oa da Sul, n'on ket gêr da Lun, da greisteiz kwa hemañ. Alors bon, tremenet 'peus memes tra an nozvezh vat a lâre gamal din ya ha à peu près me me n'on ket pra zo ganin. Pra pra ma doue zo get. Oh me n'on ket me me 'm eus drebet. Me 'm eus drebet me. Oh là, drebet ya. Mat eo 'blam oa wech wech kentañ din me n'on ket me me 'm eus drebet. Ha ma vez mosse 'm eus ket me paeañ pep devezh din a-raok ma eur me had gaout fest an digourdi. Bon an gweleri benn c'hoazh, eñ eñ welo benn c'hoazh. Ha ma n'a ket 'po ket me lâr din. An deoler oa n'on gard din bisiklet, n'a n'a ket bet amzer zivilenn amañ. Ha neuze penaos 'ma kont gant ar vachin. Oh, met penaos Euzhus. Drebet 'm eus o aet erru wel. Diskouez din wel. Hemañ ti me n'an ket ober. Na ma hini n'eo ket ru. Ha hemañ tiskenn sell dit ar peoc'h me. Ma me c'hall lâr dit penaos zo. Me 'ma on tonton kozh ha me kozh am eus bet klevet em zad lâr. Ha hennezh, oh bouez pell 'vije ket tonton Paul-Lez dont. Hennezh eo 'ba ar menaj moset da c'houlz 'vije war komz tremen al laezh gant gant ya mikorn e laezh. Ha hennezh 'vije alies dont da merc'hed ha n'on tamm o treiñ moset gantañ zo. Hag 'benn gwellañ anezhañ a dremp anezhañ 'ba al laezh tomm. Ha goude bak anezhañ. Ah, met penaos me emezi sañs on dont da wel ma mestrez aze pe dont d'in gwreg bennak e oa mezher mat. Penaos d'ar peus ket me mont da wel anezhi pa vo ho saout hag lâret a rit dezhi il faut dapo banlez da c'has. Ah ya, ti n'out ket gilaou, te 'meus zo bet a tre 'meus ket. Oh, n'eus ket, n'eus ket, me, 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 me maklezi. Edo d'un abadaer a oa ivez o grennañ tamm poked dezhi a oa hoñzh ya hemañ oa ya leun a eeun ena ha hemañ da oa o c'housk aze da merc'hed 'raio boñ-lez da c'hazh bon bon da ya ma kaezh ha da han ti da dap o volenn oa dap o volenn hag hag eñ da font da reiñ O da maez dre hiñs ya da c'hazh ha mod all ez out 'benn fin spontomp te. Ya ya da moaien zo dit hag a oa a oa teuzek un ti un ti kozh gant e oa en e lez hag se ya gop ar c'hazh kwa se ya c'hazh eñ war-lerc'h. A vije diskennet volenn un tamm bihan hag he ha poet war an ti kozh neuze evel-just ben a trempet e vachin. Lakaet e vo chaud volenn war-eñ ha tout. Oh, ben diwallec'h eo gwelloc'h un tamm bihan, met bon, graet 'na se tri pe bevar deus eus rein. Da zeiz eur evel-just, ba oa an gad da zazen, mat deuet, traoù, me graet o sakre fet, kwa, mat eo jeu. Ha deus noz poaniet da gousket neuze, evit an dour, bon, ben Eric oa c'hoto kwa, pat a oa me Mann ebet, nak nak benefit poa kousket zo, met an trist eo 'ta, ya a-raok 'vije din ez mont ac'h a-benn hir pa ma on kont da lesk-anezhañ. Se na dizolo an tamm bihan pa oa kousket mat. Da c'houl, se petra zo da hemata. A-benn ar fin, se an deo a-lec'h buh, ben emaomp na na lâret dezhi anezhe tremen mat oa jeu. Da n'on ket, met n'on ket kat e kompren. Hennezh me en deus ur machin nevez, n'eo ket bet dispakañ c'hoazh. N'eo ket bet dispakañ c'hoazh, o se n'eo ket n'eo ket n'eo ket posupl. Penaos hen daon me n'on ket o alo bakadañ, tre zo en-dro din. O neuze zo an damm lakaet. Peus ket me sell mat dont a-benn c'hoazh hag vo hag vo gwell. An an diwaller peogwir 'oa ket yac'h-tre o aet aret da divorlez. Hag a vamm lâret e vez peus ket me c'heuliañ taol da plechañ. Hag a rae sellet dre ba hon hon ti kozh en nor 'oa ket gwall gloz. A oan o div sellet eno hag o lenner tispakañ tremp ar c'hezeg. Oh me lâre ni gozh din-me gwelloc'h hemañ zo bet on tu lakaet. Ha lakaet dit? Nann. Ben nann, n'eus ket mann mann ebet din c'hoazh. Bon, mai c'had vez gwell ben kreisteiz me pa n'on gav dilei. Peus ket met tap ar c'hazh. Ar c'hazh me, ya. Hag lak vont anezhi an dro dilost reut. Hag weli peseurt reaksion neus. Do pakan al lost ar c'hazh hag ar relijion oa faot hennezh an dev faot hennezh sav e lost ken a teu ma basean d'an bank quoi. Se hemañ poan on gant dilenn sellet de c'hazh most d'an plas. Para me zo gant c'hazh ar memes. Nak nak hon da da reiñ da c'hoût mann evit. Para zo gant c'hazh oh hemañ lâret vamm zo bet hinte vuhez célibataire.